Ajawui khamataiya paobing. 44 Ukhrul AC NPF intending candidate Ram Muivahwui sokhami rani Shokvaoli khuikā haira. ATSUM wui azingli Churachandpur Joint Student Body na reception program akha rungmi haira. Phungchamli longthan kaphung kakhavai shongfa MLA Khashim Vashumna mathāmei semmi haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express News Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Aya Shokvao khali intending candidate Ram Muivahwui vang sokhami rani akha khuikāmi haira. North East Council NEC li atam kasāngkha Secretary sākasā retired IAS Ram Muivah hi 2022 Manipur Legislation Assembly election li nganingkhavai sāda lei. 44 Ukhrul AC wui vang NPF party eina nganingkhavai ali pharākasang khu Shokvaoli sokhami ungkakhuina. Rani chili Ram Muivahna matuida hānga, yaruiwui vang sheba sāmira da khanganing hili khipālikhala kachot mamimara, kaphā kala imaram ngalei semkakhavai kasā hina awui khamataiya ningrinna chiya. Taida khalei mirin hi yaruili sheba sāmikhavaiwui vang aja khanganingna da Ram Muivahna hāngsanga. Sāvākida khalei shongza hili yaruiwui katom khami ningchāngda lei kajila ana posanga. Rani chili Shokvao Shanao Long, Shokvao Katamnao Long, Shokvao Mayar Ngala Long, church wui pastor la vāzanga. TM Kasom, New Canaan Sinakeithei kala Shangshak khuwui mibingnala Muivahli sokhami rani chili vāzanga. Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 maramli ngasankhavai Hill Areas Committee member bing Delhi li Union Ministers eina President li vāsamphanglaga khaungbingwui vang ATSUM wui azingli Churachandpur Joint Students Body na reception program akha rungmi haira. Rani chi Monday horthang Young Pack Association Hall li sāda chili phonda consultative meeting la khuikā haira. Rani chili Churachandpur MLA V Hangkhanlian, Saikot MLA TN Haokip kala Ukhrul MLA Alfred Arthur Kangam athumla vāzanga. CSO Katamnao Long kala Tribal Long wui kathānabingla vāzanga. Autonomous District Council Bill 2021 hiva Article 371C wui azingli mikahai constitutional provisions kala Manipur Legislative Assembly wui ain zatkhana athishurda ngarakzakda semkahaina kaji hi Alfred Kangam Arthur na hānga. Bill chili kazang chi India ngaleiwui ain khaleili ngaheoyanglaga matung makānda machāla mazangmana kaji hi Alfred na hāngsanga. Tribal ngaleiwui vang fund grant mathāda chāda masākhami kala fund flow kasālila mungkatā kaphung eina tampak ngatamyanglaga ngateihāngkahai maramli MLA Alfred Arthur na pheichitheiya. Kala ADC Bill 2021 hi enact sākhavai yaruina khokha sāphalungra kaji Alfred na hāngsanga. Tampak pamwui MLAs chishatli HAC member sāngasakkhavai kapangkasang maramli HAC member bing eina ngasansāda kaholila N Biren na mamayāthuwa da MLA V Hangkhanlian na CM li khepta maringkaphā phongshoka. Chithāda kapangkasang chi HAC Article 371C wui zatkhanali naishanda mahengkasangna kala state sorkarna kaphung ADC institution li pangshap miran mamikhavai ara kasā kala kaphungnaobingli athumwui azingli haikhavai kasā hi Congress sorkar O Ibobi wui atam eina rākahaina da Hangkhanlian na hānga. Central wui kathānabingli samkaphangli kathāda khararchan sāmameihaira kaji maramlila MLA V Hangkhanlian na pheichitheiya. Sixth Schedule chili mayākhangai suggestion khamila hāngda tribal naobingna khangatei miyurwui thāda okthuishap ngasaksa chiakha HAC ADC Bill 2021 hi eina phāmeikap kaji apong khami ngasāra da hānga. ADC Bill 2021 hi rākhara election wui vang ara kasāna da CM Biren na kahāngli khepta CM na chithāda kahāng chi kaphungnaobing ngakai ngarok khavai kasāna da V Hangkhanlian na hānga. ADC Bill 2021 chi semkup khareoda Chief Minister ngasanda meeting polala arui eina tangda mamayāmirang kajina da Hangkhanlian na hānga. Bill hi election nganaili kasem hina issue maningmana kha Manipur tribal naobingna achālakha eina athumwui mashunwui vang ngarar rākahai hina maramna da MLA china hāngsanga. Autonomous District Council Bill 2021 hi act ngasākhavai HAC na sāda khaleili full support mira kaji ANSAM wui General Secretary na rani chili hāngsanga. Phungchamli Longthang kaphung kakhavai shongfa MLA Khashim Vashum na mathāmei semmihaira. Achālakha Tangkhulnao awun avat kasāli Longthang kaphung china ngapak khavai pam ngasāya chiya. Chithāda longnao chili ungsamkhuiya da thotchanli khamataiya apam akha machut kakhui sāda Longthang rest camp la semkahaina. Rest camp chila MLA Khashim na ngachonmida semkakhui papamna kala achahon hapta ana tharkat kamida yaruili shomi kahaina. Phungchamwui naotun akha sāda atam kachi kha chili leishilāk eina phaningchinga, khawui vang khikha sāmingaiya kaji MLA Khashim Vashum na phongshoka. Longthang kaphung vākhavai shongfa chi gari mavāpaisāmada semkhavai MLA Khashim Vashum li vākahāng tharan ana mathān tutup mayāmiya da hānga. Main road wui kilometer akha eina Longthang kaphung don kashungda shongfa chi semmihaira chiya. 43 Phungyar AC BJP intending candidate Hopingson A Shimray na aya Mandal Executive Member bingli vāsamphanghaira. Athum 43 Phungyar Mandal Office Tangkhul Avenue Imphal li kazipda constituency chili BJP na yuikhavai ot panglāk eina sāngaroksa kaji Hopingson A Shimray na member bingli kasatsanga. 43 Phungyar Mandal President Yuingam Keishing na thānda Mandal Executive Member bing kala Hopingson A Shimray wui mi 13 kāda kazipruma. Election li maikhayā samphangkhavai khokha kasā kankhana kala hāngsangngarokhaira. Kazip chili vākazang Mandal Executive Member bing VP Tharasing Jajo, S Khailun Haokip, Secretary Thingrengam Malung, Kisan Morcha President Lakisan kala Mandal chiwui mi kahao zimik athum vāzanga chiya. Retired IAS Ningam Chamroy na sponsor sākhami free medical camp and health card registration wui kakathuma phase aja haophokluihaira. Camp chi aja eina haophoklaga tarik 22 thang eina tangda rungmikida leiya. Zingtun shong khalei khaung kathum chiya Ngainga, Teinem kala Sirarakhong khaungbing hili free medical camp kala health card registration hi rungmikhavai 45 Chingai ST AC BJP intending candidate Ningam Chamroy na ngarānkhamina. Hāngda khalei medical camp chi aja Ngaingali ngathor pung 9 eina haophokda ngashun pung 4:30 eina tangda rungmira. Akhama Teinemli ngathor pung 8:30 eina haophoklaga ngashun pung 4:30 eina tangda rungmira. Tarik 22 thang Sirarakhongli ngathor pung 6:30 eina haophokda ngashun pung 3:30 eina tangda rungmikida leiya. Camp chili super specialist bingna ngasanmira, kala ari arai kaikhala khalem eina yaomira chiya. Ithumna theipai kaja thuikahai haptali free medical camp phase khani Chamroy na sponsor sāmilaga khaung chikoli rungmikahaina. Aruihon mimao atam hili arishangli kazat vāngahākhavai ning malumkharar kala kasār kafabing khaung khavāwui kasak kayākha khalei atam hili medical camp chithāda rungkhamiwui vang ram kayāngli naoshinao eina thuida kasār kafa kashungda yangkakhui samphangda lei. Chimang maningla phasāli kannā kapai arila yaomiya. Medical camp rungmida khalei saikora chiwui vang samphangkhui kahai ramnaobingna Ningam Chamroyli ningkashi ningyāng khaungla kachungkha phongshok ngarok haira. Central Agriculture University Imphal wui college bingli tamkhavai Manipur Agriculture Department wui state nominee kapangkakhui Combined Written Test Examination wui result shok haira. Kapangkhui kahai candidate bingna akhama counselling wui vang rāser khavai ngahotda lei. Counselling chi Farmers Training Hall, Directorate of Agriculture Complex, Sanjanthong, Imphal li sāra. Document singra kala bank passbook wui copy singlaga rākhavai ngahotda lei. Maram hi kupmei theikhavai Directorate of Agriculture Manipur wui website li vāyangpaira. North East India wui aerial connectivity mathāsangmida flight eina ngaruikhavai route tharuk haophokmi haira. Aerial route tharuk chi achahon Civil Aviation Union Minister Jyotiraditya Scindia na flag off sāmiya. Chithāda sāda ara flight khangarui hi Kolkata to Guwahati, Guwahati to Aizawl, Aizawl to Shillong, Shillong to Aizawl, Aizawl to Guwahati kala Guwahati to Kolkata da direct zatphokpai haira. Pastor missionary ot sāsālaga retired sākahaibingwui pension ngarānmi khavai aja TTA Hall li rānyei khuikara. Kala Old Age Prayer House ram kachida leikhavai Tangkhul Theological Association, TTA eina Go North East Mission, GONEM na seihā kasā rānyeila chili phonda khuikākida leiya. Rānye chi TTA office li ngashun pung 3li haophokra. Rānye chili makashoi rāzangmi khavai GONEM eina TTA na ngahotda lei. Seva Hi Sangathan wui rānye akha sāda COVID-19 vaccination awareness relief campaign kala horticulture awareness campaign aya khaung khanili rungmihaira. Awareness campaign chi BJP Manipur Pradesh Kisan Morcha wui Vice President Ojā Ningreingam Kashungna makhokmida sāda khaleina. Campaign chi Pungba Khanao eina Thawai Kuki khaung khanili rungkhamina. Rānye chili richumnaobingli COVID vaccine kakapwui kaphā hāngchitheida kapkhui ngarok ser khavai kasatsangmiya. Ojā Ningreingam Kashungna awui thuikahai mirin atamli ana pheikar khuikahai ot mangāwui maramlila pheichitheiya. Mirin ringphā leiyalāk eina okthuisa chiakha richumnaobingwui tungli leiya kaji hi Ningrengamna hānga. Ithum ahanglui thingphun luivat khavā hi sāpai akhava ngasām khavai sāhaosa. Ahanglui khavā paliva athei shirai ayur ram ngalei hili lingsang khavai sāsa da kasatsanga. Theishirai lingngailaga apong matheila pamda khalei, leiakha paomilu ana mikapai mikashap mira da Ningrengamna hānga. Shikai hokhar hameng hikathāthā kaikhangailila ana ngachonmika da Ningrengam Kashungna hānga. Shikai kala atheirongwui kazāt kharā tharan khina khala kaji matheila kazāda la thida khalei saikora hi kathāda sāmameira khala kajila rānye chili tamchithei hāngchitheimihaira. Aruihon kasak atam hili kachot kachāng theikhami sāda khaung khani chiwui richumnaobingli hand sanitizers, mayangpai, piyas kala machi yaomihaira. Rānyewui vang kala ngachonmi kahaiwui vang khaungbing chiwui awungabing kala village authority eina richumnaobing china Ningrengam Kashungli ningkashi tarākha phongshok haira. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi 11 samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui 11 chi zangda 1819 kashung haira. Aruishang eina COVID Care Center li ngahā kasā mi khanili aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 67 leida leida DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. 44 Ukhrul AC NPF intending candidate Ram Muivahwui sokhami rānye Shokvaoli khuikā haira. ATSUM wui azingli Churachandpur Joint Student Body na reception program akha rungmi haira. Phungchamli longthan kaphung kakhavai shongfa MLA Khashim Vashumna mathāmei semmi haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho sāseranu.